Setiap malam Jumat, kepala sekolah SD, SMP, SMA, guru-guru mewajibkan anak-anaknya pergi ke masjid untuk yasinan, doa. Toh? Anak TK, SD, SMP. Sudah jalan di Baranti? Sudah jalan? Nah, sudah. Itu tugasnya pemerintah mendorong. Tugasnya nanti Pak Desa, Pak Camat, Pak Lurah, kelompok-kelompok tani. Engka to anakna mi terus nasuro lo masigi e. Alena lo pole galungnge, makuttu gere, matakko gere pole galung. Nigi-nigi anggota kelompok tani makuttu lo masigi e, dega tawamu pupu. Iya. Nah, enggak, kebatu penilaian. Ya, enggak? Setuju? Nah. Sama dengan orang nanti mau jadi kepala sekolah, orang mau jadi lurah, orang mau jadi camat, orang mau jadi kepala dinas. Saya wajibkan dites, harus fasih membaca Al-Quran. Ya, ko kepala dinas harus megang muapala. Ya, ko anu camat, harus apa, minimal menguasai juz amma. Apa ko tiba-tiba mati lo tes, sambung. Pagi-pagi ada tamu bermalam di rumah jabatan, ada profesor yang hari ini, ada profesor dari Malaysia, ada dari Unhas, untuk lakukan operasi bibir sumbing. Toh? To sengo. Bahasa Indonesiana sengau. To comping, kama, ya, iro aga programna MUI makanja. Programna desa e, engka maka sien to comping, toh? Nah, saya ada program mencari semua, bukan hanya orang Sidrap, tapi orang Aja Tappareng. Dena cicemi bawang. Biasanya tu kan cicemi operasi. Ini dioperasi sampai selesai. Keppa, kelima operasi, ya ko makkokkoe misalnya umur 2 tahun. Lettu kelas 5 SD, ya pernah paja lai burai yero anu e, ya ko normal ni. Paja ni sengo. Be, onnange wenni e. 6 taung ni le rawa ero nana e. Engka nana comping pole Ulu Ale. To? Engka manaha dua masalah sura comping. Iya. Tapi iyaro si dedenna, lah, jago ni makkapala Korang, tellu ni juz napala. Nih, normal pada idi biasana. Jadi siapa tahu ini juga engka materuntu, toh, engka materuntu seluruh. Amo tene Sidrap, lo kamaki mete sijita ko Penrang. Patama meme Sidrap mene diburai. Toh, gratis, gratis. Gratis, ah. Jadi engka materuntu, engka teruntu ko Baranti. Hah? Itu gaga di? Ya, mudah siapa tahu engka teruntu. Ya. Oke, baik. Engka? Hah? Takaleng ke ni, engka mopi. Tabawang amat loro masiki nene malomo. Aja na, ya. Aja na tapusi biayana. Sampai biayanya dioperasi berkali-kali nanti, kita yang tanggung, ya. Supaya engka masa depan na ero nana e. Ya. Karena ternyata itu comping bukan hanya di depan, tapi di atas juga langit-langitnya. Ya. Oke, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati semuanya lengkap. Kemana nih? Kemana, Lem? Ya, semuanya lengkap. Kemana kok? Engkani masyarakat, ibu-ibu, tokoh pendidik, tokoh agama, pemuda, pemerintah, tokoh pengusaha, semuanya lengkap. Anak-anak, semuanya saya hormati, anak-anakku. Ya. Alhamdulillah, hari ini kegiatan Majelis Ulama Kecamatan Baranti untuk melaksanakan rapat kerja bidang keagamaan khusus di Kecamatan Baranti. Konsepnya memang seperti ini. Seperti ini. Diundang semua orang untuk di Kecamatan Baranti dan Kabupaten Sidrap nanti akan diundang supaya terlibat semuanya. Target utamanya, saya sebagai bupati yang diberi amanah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi amanah oleh masyarakat Sidrap, menjadi pemimpin 7 tahun ke depannya. Bukan lagi 5 tahun. Karena kemarin ada undang-undang baru. Bertambah sampai 2031. Ya. Ada undang-undang baru kemarin ditetapkan sama Mahkamah Konstitusi. Anggota Ibu Cemma juga, mana Ibu Cemma tadi? Bertambah juga, jadi harusnya 2030, tapi bertambah 2029. Ya, bertambah menjadi 2031. Ya. Nah. Saya diberi amanah, target saya, kan, sesuai dengan perintah Al-Quran yang saya mau target, Bismillahirrahmanirrahim, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Itu target saya. Kalau dalam suatu kampung, suatu daerah, masyarakatnya beriman dan bertakwa, maka turunlah berkah dari langit, berkah dari bumi untuk kampung itu. Untuk mencapai itulah, tadi targetnya, capaiannya apa? Menjadikan Sidenreng Rappang baldatun thayyibatun wa rabbun, nah, daerah yang alhamdulillah. Pokoknya alhamdulillah. Ita gare sosoki mita kuapeta. Idi. Aga tita soso kuapeta mega. Rudal, perang. Nah, itu kita tiap hari nonton toh. Ah, kita di Sidrap. Amantu billah. Ya kan? Karena kita tergolong hamba-hamba orang yang beriman, bertakwa, bersyukur. Maka ya, itulah yang ada di Kabupaten Sidrap. Nah, target saya itu tadi sesuai dengan perintah Al-Quran, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, capaiannya menginginkan Sidrap baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nah, itu dulu. Untuk melakukan itu tidak gampang. Besar tantangannya. Besar. Maka kita untuk mencapai itu kita harus semuanya bersatu. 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 Tidak ada lagi orang sisala-sala. Tidak ada lagi orang mappolitik-politik. Berhenti mi politik-politik, selesai mi. Hah? Itu kemarin anu, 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 itu sudah lewat. Monri pasi toi mappolitik. Yako makanjai jabatan majjama, napoji kata tau, ko maja, pajama tokka tu. Kan? Berhentilah urusan itu, sisala-sala apa-apa. Nah, itu dulu. Menuju itu tantangannya berat, maka untuk itu harus kita bergerak satu tujuan. Tujuan kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur sama dengan Sidrap maju dan sejahtera. Nah, sekarang langkah pertama, bergerak satu tujuan mencapai itu. Satu, di bidang keagamaan dan pendidikan. Ini dulu. Ye jolo. Makanya hari ini saya paksa sampai semenjak 4 bulan saya jadi bupati, saya paksa diriku bekerja. Tadi malam jam 5 subuh baru tamu tinggalkan rumah jabatan. Bangun lagi pagi-pagi, urus ini, urus itu, masuk pesantren, masuk SD, pergi ke sini. Ya ko melo ka makuttu, aja naulo. Amo maga pura tona itu do. Toh? Ndak boleh. Sekarang saya harus paksa diri saya bekerja mencapai tujuan Sidrap Maju Sejahtera. Mencapai tujuan Sidrap Maju Sejahtera, maka di bidang pendidikan, bidang keagamaan, kita harus nomor satukan. Setuju? Harus dinomor satukan. Karena kapan ini agama dan pendidikan nomor satu, insya Allah akan ikut yang lainnya. Maka semua orang bergerak satu tujuan. Pada ni essoe. Pada ni essoe. Biasa ga engka rapat makkoe okko masigi e? Selama iye, biasa ga? Hah? Engka maneng he. Pak Desa, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati, ulama-ulama, engka manekki. Imam, engka manekki to? Nah, ini pendidikan dengan ilmu agama. Bagaimana mau menjalankan itu? Saya mendorong Majelis Ulama Kabupaten Sidrap bekerja sama 546 masjid se-Kabupaten Sidrap buat program namanya Sidrap Berkah. Setiap malam Jumat, kepala sekolah SD, SMP, SMA, guru-guru mewajibkan anak-anaknya pergi ke masjid untuk yasinan, doa. Toh? Anak TK, SD, SMP. Sudah jalan di Baranti? Sudah jalan? Nah, sudah. Itu tugasnya pemerintah mendorong. Tugasnya nanti Pak Desa, Pak Camat, Pak Lurah, kelompok-kelompok tani. Engka to anakna mitu nasuro lo masigi e. Alena lo pole galungnge, makuttu gere, matakko gere pole galung. Matu, engka matu penilaian. Nigi-nigi anggota kelompok tani makuttu lo masigi e, dega tawamu pupu. Iya. Nah, engka matu penilaian. Dega ga? Setuju? Nah, dega tawana pupu. Toh? Nah, dega matu tawana bantuan kelompok taninna, degaga. Toh? Nah. Sama dengan orang nanti mau jadi kepala sekolah, orang mau jadi lurah, orang mau jadi camat, orang mau jadi kepala dinas. Saya wajibkan dites, harus fasih membaca Al-Quran. Ya, ko kepala dinas harus mega muapala. Ya, ko anu camat, harus apa, minimal menguasai juz amma. Apa ko tiba-tiba matu lo tes, sambung ayat abasa wa tawalla. Ya, kalau suruh disambung, de napalai dah. De nalolos iye. Nah, jadi kelompok tani, ibu-ibu, anak-anak, semuanya ke masjid. Nah, itu dorongannya pemerintah. Nah, dorong MUI, Majelis Ulama, menyiapkan tim dakwah. 546 masjid se-Sidrap menyiapkan tim dakwah 1.200 orang. Misalnya Masjid Tarbiyah, nanti ada ustaz yang ditugaskan di sini mengajar selama periode saya. Tidak diganti-ganti. De nalo naceramah, loi mappagguru pengajian. Seluruh masjid di Baranti juga begitu. Toh? Ah, iyaro anu. Mage de na tasselle-selle, ya ko tasselle-selle, laoni matu Ustaz Haji Rasa mappagguru Masjid Tarbiyah. Toh, napagguruangngi A. Toh. Bajanna wenni Jumat berikutna, losi Ustaz Wahidin. B si napagguruang. Pusing matu masyarakat karena kega na je cocok. Nah, kalau tidak diganti-ganti dan semodelnya sama di pondok pesantren, kajian. Kajian dimulai dari dasar. Berwudu, bertayamum, salat sunnah, dan hafalannya, bacaannya, semuanya. Sampai satu periode saya. Serentak seluruh masjid. Setuju atau tidak? Nah, MUI, segera kita lantik. Nanti mau dilantik ini, 1.200 orang di SKK. Siapa yang gaji ustaznya? Siapa yang gaji ustaznya? Hah? Yang gaji ustaznya partisipasi dari orang-orang kaya dermawan di sekitar masjid. Karena pemerintahan saya bersatu. Satu ulama, dua umara pemerintah, tiga agnia dermawan. Bersatu. Jadi matu ero pada ko mappabukaki ko Ramalangi. Masjid Tarbiyah. Lealang. Jumat pertama contoh. Siaga bola koe? Bolana Puloddo, 10 bola. To? Alena mappanre. Ko wenni Jumat pertama. Itu? Nah. Jumat kedua, alena mappanre, alena topa matu massumbang-sumbang untuk ustaz e. To? Detto na cappu duita ko tassumbang, tappanre, insya Allah tattambami assele'na galutta. Iya to? Jumat kedua, misalnya lempuna bolana Pak Haji Asis. To? Pada ko to mappabuka. Makkoro to mappabuka ki? Makkoro. Nah, karena saya mau target malam Jumat itu seperti kalau Ramadan. Oke, berani? Supaya sumbangan-sumbangan di masjid kita rubah modelnya. Bukan lagi sumbangan di masjid tuli mabbangung. Cedde-cedde makanja ni anunna. Makanja ni cekkena. Aga mahe, engka tona kipas anginna, engkana AC splitna, engka tona AC dudukna. Ya ko tambai mobil e. Iya napakutti mi sate lo masigi dan macakke ladde e. Ah, tidak ada lagi yang kurang. Bangunan semuanya lengkap. WC bagus, ini bagus. Yang kurang adalah uang yang masuk itu pakai pembinaan mental, akhlak, moral jamaah kita sekitarnya. Setuju? Onnangnge wennie. Tellu pengurus masigi lokko iya. Masigi loppo. Aja no tapuakke sana kampona. To? Sisala gara-gara karpe. Sisala gara-gara karpe. Sisala gara-gara anu. Makkedaka la ilaha illallah. Pajaini itu, pajaini, pajaini. Makkotu naladde meniha. Pengurus bagaimana? Karena pengurus orientasinya aga si wedding yelli, aga si wedding yelli. Yang lupa membangun mental akhlak anak-anak kita. Sehingga apa yang terjadi? Pada ko Pangkajenne. Wampareng koro masigi loppoi Pangkajenne, ketu warna hijau e. Hah? Hah? Masigi Agung. Engka sibuk, sibuk, sibuk. Engka te benrenna anu masigi e. Sibuk, sibuk. Kete benrenna masigi e bawang e, ditamparengngi. Aga kejadian koro? Nonro te mabbenni. Pasulara ponco mega. Ma? Ero pasulara ponco e tania pole kampotta, to pole saliwammi. Tapi iyaro tamae sappai passulara poncoe tu sikampotta. Selama pattampulenni Satpol PP ketellui lo suro lokkoro. Cekki. Terakhir engka naruntu. Engka naruntu. 17 passulara ponco runtu. 17 tapi engka to pasanganna. Berarti 34. Peressa. Peressa. Maccio dottoro'e. Peressa dottoro. Dottoro maccio. Jadi, yala maneng darana, yala anunna, yala. Setelah la yala, aga hasilna? 17 passulara ponco, anu nasengnge Ustaz Andi Jamal, puarang. 17 passulara ponco, to pole saliweng kampung, aga kejadian? Yang didapat ada empat positif HIV AIDS. Nauzubillah. Langsung diamankan sama dinas sosial. Diamankan sama polisi. Diinterogasi. To pole kega na haye. Allahu Akbar. To pole saliweng kampung. Letanai. Sangessona monro Sidrap, nakkeda tellumpenni na. Niga naha pasiemmu? Niga naha pasiemmu? Iseng. Nabera. Nakkeda enneng pasiekku, Pak. Tapi dua mi wingngerang. Jadi iyaro dua e, ini lagi diteliti. Niga na tau ye? To pole Wattang. Pole Wattang. Aga nako to engka keluargana napurani man. Nauzubillah min zalik. Itulah saya bilang, berhentilah kita sibuk sendiri dengan urusan ibadah sendiri, sibuk urusan di masjid, membongkar, membangun, membongkar, membangun, mental, akhlak anak-anak sekitar kita dilupakan, uang jamaah habis, meral sekitar masjid, nauzubillah. Tapi sauni, tapi sauni itu, ini penting. Lo podakki, tanra ni semangat tau. Tanra. Setelah saya jadi bupati ni, 264 to Sidenreng Rappang nakenna lasa koro. De, selama menjadi bupati ka, de gaga urusan, iro macenning maneng nyawaku, maksudna maloppo nyawaku, matedde nyawaku. Urusan paggalung, paddare, aga pokokna matedde. Sisenna engka ero tau lo podanga. Ha? Dottoro, ettana nagare me siruntu tella bupati nappa na siruntu. To. Podang napodakku mo ero tenre-tenre ka. Maka patenre-tenre ka. 264 ero tau nakenna lasa. To Sidenreng Rappang maneng. Taniana to saliweng kampong. Okko Rappang 64 tau. Okko Baranti 31 tau. Iya, aja lama dicawaki kutu. Nah, makanya, iya ko Rappang kota mo, iya ko Barukku engka enneng, enneng. Iya ko coppona bulu engka to siddi. Nauzubillah. Nah, inilah yang menjadi dasar saya. Harus kita bergerak. Pengurus masjid semuanya bergerak untuk membentengi anak-anak kita dari kecil, didukung orang tuanya, didukung kakeknya, didukung tokoh masyarakat, supaya hal-hal yang negatif tidak terjadi lagi. Nah, itu. Jadi, pengurus masjid, nanti Ketua MUI dan Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Desa, sampaikan semua pengurus masjid untuk siap ini. Nah, maksudna, iya ko maja tongangi masigitta. Jolo na pikiriki saparengi dui, pada rekenna masjid Passeno. Ero to jala tonronge. To? Tapi iya ko makanjani pada Tarbiyah, pada Al Khairat, pada agero Al Muhajirin, pappisauni. To? Nah, iya ko maja mopi. Nah, itu. Nah, sekarang pengurus masjid. Nah, selanjutnya, untuk mencapai itu semuanya, Pengurus masjid, kira-kira Pak Desa, Pak Camat, semua tokoh masyarakat siap mendukung program ini? Siap? Karena yang harus kita wujudkan keteladanan. Nah, akan pertoki kong kejatita. Aja to sia mala, de to na paccecereng, tapi makkamparemmi. To? Nah, untuk itu Sidrap Berkah ini insya Allah ini yang menjadi target utama saya tahun ini, insya Allah bisa terealisasi. Nah, tuh. Bapak-bapak, ibu-ibu setuju? Mana madodo sedding? Jalan tadi. Bapak-bapak, ibu-ibu setuju? Nah. Sepakat ki tua? Ya, sepakat ki. Oke? Nah. Setelah kita pelantikan tim dakwah, turun mi. Kasih turun. Toh? Pesantren terbesar seluruh Sidrap. Bayangkan, 500 masigi makkumanro jamanna. Nah, setelah itu terjadi Sidrap Berkah, saya sebagai kepala daerah, Pak Camat, Pak Desa, semua perangkat mencari, mensupport ekonominya. Ibu Cemma memperjuangkan. Contoh, setelah baik mini agama, baik mini pendidikan, sekarang, aga ya? Hah? Hah? Fulus. Toh? Tapi insya Allah, janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Itu janji Allah Subhanahu wa Ta'ala dan terbukti mulai dari Passeno, Kelurahan Baranti, Kelurahan Duampanua, Kelurahan Benteng, Manisa, Panreng, Tonrongnge, Tonrong Rijang, terbukti. Setelah 6 bulan, 5 bulan ini kita dilakukan itu, terbukti hasil pertanian kita di Kecamatan Baranti meningkat dua kali lipat. Betul atau tidak? Betul atau tidak? Oh, mata toni sana. To? Masoli toni alinna gabae. Agapi. Iya pura, ta 35 juta siddi hetto iduppa. Iya makkokkoe. Iya ko Duampanua engka 10 tolo yase. To? 6.800 kali 10.000 kilo, 10 ton sama dengan 65 juta. 65 juta dikurang biaya produksi, sisa 55 juta. Ya ko alena tono maggalung, alena tono punna galung, 55 juta napasoro. Bekerja 4 bulan karena kita menanam tiga kali setahun. Berarti 50 juta dikali tiga berarti 150 juta. 150 juta bagi 12, berarti gajinya orang bertani di Sidrap 1 hektar sawah sama dengan 13 juta per bulan. Ya ko 10 hektar galutta. Ya ko 3 hektar. Matena hebat. Nah, apa dorongan saya, apa dukungan saya? Nasaba rajin manenni wargaku lo maju masigi milo doang, de nagasi salah. Ega padalle lo Sidenreng Rappang. Ega pa. Contoh. Makanya ni na asli na galutta. Terus bantuan pertanian. Duampanua, niga punna galu ko Duampanua? Duampanua, iya manaro galu rakkoe, Kecamatan Baranti engka maneng bantuanna. Memang ipatamai bor supaya bukan lagi sawah tadah hujan berubah menjadi sawah bagus dengan program listrik masuk sawah. Bantuan pertanian masuk di Baranti kurang lebih 25 miliar khusus Kecamatan Baranti saja. Nah, yalanni wae, yalanni bor, yalatoni matu oto passangki, yalatoni anu, pokokna lengkap alako. Nah, nappa lo rubani, taniana kelompok tani. Cauna, paja nak. Yako kelompok tani, maderi naklemmi tau e, lalena mi klemmi. Iya matu Bu Cema, tas 15, misalnya dua mpenua. 15 anak muda. Nanti saya modali, mulai dari oto passangki, oto paddakkala, troller, dompeng, mesin pattaneng, kappala luttu, drone, semuanya dikasih ke 15 anak muda ini. Di Duampanua kurang lebih ada empat kelompok anak muda. Kelompok anak muda, satu kelompok nilainya 3 miliar. 3 miliar dikali empat sama dengan 12 miliar. Ai, aja na. Panreng engka to, to? Panreng aga pi, Pak Camat? Panreng, Duampanua, Baranti, Tonronge, semuanya ada di Kecamatan Baranti ini. Nah, itu apa iya di ko Kecamatan Baranti, aga kecamatan? Aga kecamatan mega? Maggallu to? Nah, itulah yang saya targetkan, yang saya cita-citakan. Agama bagus, pendidikan bagus, maka ekonomi jadi bagus. Iyana makanjana agamae, makanjana paddissengengnge, makanja toni galungnge. Ai, aja. Apa ero pabbalu siomaie, pabbalu agae. Iyana gennana 70 juta siddi hetto, agapi. Makanya saya perintahkan semua desa, camat, guru, kepala sekolah, pegawai, jangan tinggal diam di rumah setelah pulang kantor. Pergi berusaha bertani. Apa makkukkoe bertani di Sidrap, saya mau rubah. Kalau orang bilang bertani di Sidrap kotor, miskin, saya mau rubah. Yang saya mau lakukan, bertani di Sidrap bersih, petani berdasi, dan petaninya kaya-kaya semuanya. Itu negeri boleh ku Baranti. Ya ko to rajing, makanja maneng tu bolana. Tapi ko to kuttu, maga. Nah, itu ekonomi. Kemudian yang terakhir, apa tamani loro? Tamani. Nah, yang terakhir, saya memohon doa kepada kita semuanya. Perubahan itu bukan dari orang lain. Perubahan itu datangnya dari kita. Melakukan perubahan bukan dengan mengajak orang berdebat. Melakukan perubahan bukan menganggap diri kita hebat, ini pintar, ini cerdas. Bukan. Tapi melakukan perubahan, mengajak orang bersama-sama pada kegiatan positif, kegiatan kebaikan. Perubahan dilakukan, kalau ini kita lakukan bersama-sama, yang tadinya masjid tidak rame berubah menjadi rame, yang tadinya hasil pertanian kita rendah berubah menjadi naik, insya Allah jadilah betul ini Sidenreng Rappang. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Itulah betul target saya. Bantu saya. Amo tu ri maneng naka makko esso wenni. Esso wenni. Kelima nama, keppa nama maneng na siele. Amo tu ri maneng naka, tapi iya ko pole ko metto ati ede. Nah, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuhan tidak merubah sifat sebuah kaum kecuali dia yang merubah dirinya sendiri. Guru berubahlah dari rajin menjadi guru kreatif. Lurah dan camat, kepala desa, ajaklah masyarakatnya. Aroppo, banjir, ayolah sama-sama kita bergerak. Toh, ya aja na, amo pakai asolongang. Aroppo, Pak Lurah maneng, Pak Camat maneng, Pak Desa maneng. Padahal weddikki gotong royong, yolo bolana naha. Mega sarrina, mega roppona. matanre, matennang mala wasa sikupang. Hah? Nah, setuju kita gotong royong? Nah, ayo Pak Lurah, Pak Camat, bangkitkan itu karena an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu bagian dari keimanan. Nakiringka Pak Camat, videona Baranti tergenang banjir, nampe 2 jam, bosini. Nampe 2 jam bosini. Nampe 2 jam banjir ni. Makkeda de Pak Camat. Ajak masyarakat lo gotong royong. Ajak. Nanti yang purani kita paccingi, koro munrina Usman gedunge. Engkana eskavator pole. Dipigaga. Paya tajani na selesai ko Pangkajene. Makko mana je seluruh Sidenreng Rappang. Ajana. Pasa Baranti ko laloka. Kesiangan ni podang kepala pasa maka maja mucca sampro iyaro. Ma mucca sampro iyaro anu e. Serri e ko Pasa Baranti. Ya ko de mulia sampro, ya sampro ko. To? Pabalu naseng okoro. Yolona na balu muaseng. Matenna mududu jolo ero serrina kasi ni makanja-kanja ita pole yolo. Engka topi ro bambu-bambu e. Bambu-bambu, ero yolona Pasa Baranti. Makanja kita to maja. Kita gare pasa okko Rappang, okko Rappang. Jolo walai contoh ya. Dia mereka terlambat kita to. Kita gare Pasa Rappang e. Rappang, Rappang. Pabbalu doriangnge. Merontok ke biasa atau maga? Makkokkoe matana cantik ni ita. To? Tania de gaga anggaran ero, de gaga anggaran. Aga milo podangi berubah. Berubah. Itu mana hate ko Jakarta. Durian sempo mi nabalu. Apa makanja onroanna manjadi masoli? Iya ini. Durian soli na naha. Dega to melo leppang apa? Dega cerang to melo leppang na maka runtu onroang. Di Pangkajene, Usman Isa Pangker, belum ada anggaran sama sekali saya gunakan. Belum ada dari APBD. Hanya saya mampu mendorong orang. Idi mato melo mabbalu, de toje wacciaki mabbalu, abbalu mukki. Melo mappakanjaki onroatta. Sadar mani ha. Makkeda sadar na pale na ko makko tu. Iye pertamana, okko tu Usman Isa. Co? Macai? Makkeda, wae, le solangi je onroangnge, de je lo solangiki. Melo ka je padecengiki kasi. Apa tongeng maya malolo, tapi iya percaya menjadi kepala kampung. Melo ka padecengiki. Akhirnya nabongkarani onroang durianna, pakanjaki. Makkokkoe, mabbalu durian matoi. Tapi pada ni ko Jakarta te manre durian. Nih, manre durian, lalo ka na wenni witai. Boh, masule kalebba te manre durian. Iko purano teraleng durianmu, bawani madde. Peralatanmu. Aro pesina pesikolo. Jadi Pasa Baranti na. Aro 21 taung wita ero awo ede ne selle-selle. Iya. Anak-anak mo pasa di maloli silo ane. Tongeng ga pada sana. Tajani, Pak. Tajani jolo. Iyanaro jolo wedding le paccingi sendiri, paccingi sendiri ni. Toh? Nah, paccingi sendiri ni. Terus engka panggaran matu ero melo ka apa pimblo'i. Melo ka apa-apa de ko Pangker ero yolona pasae. Supaya engka nonre anak Baranti lo nongki-nongki. Toh? Nah. Ya. Inaro tujuakku maneng. Nah, kesimpulannya, pina mabbicara ka tapi na de na mekkedo tau e. Kesimpulannya, kegiatan hari ini MUI, lurah, camat, desa, orang kaya, tokoh pendidik, anak muda, semuanya bersatu. Anggota dewan semuanya bersatu. Siap bersatu? Nah, bergerak satu tujuan untuk membawa Sidenreng Rappang maju dan sejahtera. Siap? Untuk mewujudkan maju sejahtera, Maka semua orang rajin pergi ke masjid untuk sholat dan berdoa. Nah, itu satu. Yang mana, yang mana? Catat ni matu Pak Desa, Pak Camat. Mappammula ni essoe. Makkedani nigi kelompok tani makuttulo masigi e. Ta? Ta, satu. Yang kedua, pendidikan. Pendidikan. Jangan ada sama sekali orang berhenti, yang berhenti sekolah gara-gara tidak ada uangnya. Saya minta carikan ke itu orang yang mau anaknya kuliah, yang mau SMA, yang mau sekolah SMP, SD. Jangan kasih berhenti. Karena saya mau anak Sidrap semuanya berhasil. Tesappareng ana engka maka sitau paja massikola gara-gara de'ga duina. Telaporomi ku Pak Desa, Pak Lurah. Accenneki Pak Camat, Pak Lurah. Ibu kepala sekolah, ibu guru, accenneki sappa ananae. Coba sinnangi, ekalai SMP ko Madrasah Baranti. Megangngi siswana Madrasah Baranti naiya SMP. Apa Madrasah Baranti mengaji tauwe. Kanja. Iya ma SMP aga sana koe? Ah? SMP 1 sibawa ga? Pertandingan itu maku koe, pertandingan ini. SMP 1 sibawa SMP 2 sibawa Madrasah Baranti. Nigi-nigi paling matanre penerimaan siswana berarti ro juara. Iya ko madodongi penerimaan siswana SMP 1 sibawa SMP 2, kale ko Madrasah Baranti, berarti sabawa ni aleta. Entah, makana accenniki sappa anu. Nah, itu pendidikan. Kalau mau kuliah tidak ada uangnya, kabari saya. Ada Universitas Muhammadiyah, ada STIDDI, ada Ihsan, ada Itkes. Kabari saya. Nah, itu. Kemudian yang ketiga, ekonomi. Perkebunan, peternakan, perikanan, kita. Tanah-tanah yang kosong di Baranti, tanah pekarangan. Saya sudah minta Pak Lurah, Pak Camat, Pak Desa. Saya sudah telepon Haji Pilli kemarin, siapkan ka bibit alpukat. Semua rumah wajib ada bibit alpukat jadi tanam. Ya ko makaloai pekaranganna, ala ko 20. Ya ko macikai, duana muala. Nah, semua Baranti. Kan? Nah, semua Baranti, alpukat. Perkebunan, peternakan, perikanan, dan pertanian. Selesai mi itu, nah, pendidikan, agama, ekonomi, bismillah. Nah, itu saja kesimpulannya yang saya sampaikan. Semoga hari ini menjadi awal kemajuan, perubahan di Kabupaten Sidrap melalui Kecamatan Baranti ini. Amin. Nah, mega opes to na mega palettu, tapi monripi nah. Ya, terima kasih. Saromase Sidenreng Rappang. Resopa temmangingi namalomo naletei pammase dewata. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.